Nenda kamatan mong. Lalim din oh. Lako. Ayan, nakadulumot na, nakadulumot na. Nakadulumot na lang. Dulumot guys. Aman. Kadalim ba? Ha? Dalim na. Lalim siguro niyan. Nih. Ha? Kabulos? Sayang. Kabulos. Niglen nih. Niglen. Lalim ta kiniglen na. Malalim ta. Lalim natin po. Ina po, sumisid na po si Japan. Lah, siglen niyo. Ay ni Japan ni naglalimin. Lalim niyan. Ay na yinay. Ay te. Da? Oneg, nalam? Ay nakatuda, sayang. Ini dua. Oke. Oh, lalim ng ano, grabe lalim oh. Lampas tao yan. Ay, hindi lang. Sa 10 feet sigurong lalim. Ngayon, oh, grabe oh, lalim mo guys oh. Tibay ng tenga nyo. 10 feet siguro ata, 10 feet. Kaya mo among katamong? Pagkalampagin tayo, try natin ano? Tabal. Tabalan tayo. Ganda kasi dito, pintas na eh. Pintas. Bato. Adati walang ano kasintibay na ano yan na flood control. Na adobe. Kasta ko madyayan tayo di magmaya ko ma. Na. Uri man og labas kita mo gamit ano. Ay nan. Napara na Japanan. Ni wami taon. Ate dyan, lalim, grabe tinga nito. May nakuha. Ayun, may nakuha siya. May nakuha guys, darala na. Kuha si Kuya Japan. Ayan, si Japan. Kinagat na. Sabay biling na to, ayan men. Kakaitor. Okay, biling mo to eh. Oh, ayun oh. Ang laki din ha. Wow, quality din ha. Oh. 3 fingers, ay 4 fingers ata siguro. Sumisid na naman. Bisid na naman eh. O makitang tao na eh. Hansa lang ka 10 feet may ata o kukuhain na. Ay. Nagsaglapaig mo tan. Glaying nga ating taon. Yo, sisisid na rin po si Kuya Jerome. O ayan o, magdadive siya. Magdadive o. Backflip saya niya. Backflip. Ang bilo, baka malalim yung pupuntan. Ay naglalin na ito dyan, nakala sa naglalin dyan murdong. Hindi, tayo. Makita mo tao mo na naglaliban. Puna yan na yan. Nakala sa manan. Dama oxygen na. Uy, wow, laki. Naglaingan. Magaling na bata talaga to. Magaling na bata to. Ito yung tularan nyo. Oo. Kaburnik.
Ma, mga kaisda. Laki. Oh my goodness. May pang-ihaw na, Oh. pang-pulutan pa. At ibirugin yung asawa. Yan ang hanap yung asawa, guys. Bumubuhay na yan. Ang laki. Oh my goodness. Oh, grabe, man. Ayan na. Nako naman. Ano yun? Baka akala nila. Niya. Oh. Yan. 4 fingers, guys, ha. 4 fingers yan. 4 Mamaya, fingers. 5 fingers na. Mamaya 5 fingers na. Delikado na yon. Iba na yon. Pinisisid na po si Kuya Glenn. Ayan na si Kuya Glenn. Ayan na si Glenn. Andun na. Ni, igat sa alalain na. Igat. Yun oh, sisisid na rin si Kuya Ram. Bakit yung Arya? Arya. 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 Mandaragat nga rod. Ano yung pagkain mo dyan dyan? O, dyan. At malalim dyan na na. Dalo mo ito. Talam. Rakkel ni. Nga rod. Makati sa pulo kasi na rakkel de. Quality. Ni, tapi lamis jay. Nay, nakaalaman na yun. Glaingan. Nakaalaman na yun guys ni. Oh. Ayun na ba rin. Oh, ayun. Nakaalaman na ni. Oh. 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 Konsata, karpa. Karpa? Ansa? Han. Building mo toy. Oh. Karpa. Ay. Yun oh. Ayun oh. Oh. Kinagis na. Ayun oh. Kinagis na ni Kuya Ram. Ay ano? Ano nga toy? Karpa? Bursik. Mati. Yellow ballet. Karpa. Golden fish. Karpa ya pag dumaki. Yung golden fish. Ayun na. Mayroon tayong kasamang tatalino. Yung nagtuturo kung saan yung direksyon ng daanan. Taga. Wow! Nakalaman nun. Anya, neng kunsa, ano na, karpa. Karpa golden fish. Binata pa yan yung taga-sisid namin. Oh, baro ata, baro. Naghahanap ng magiging asawa niya. Eh, yun tayo. Ah. Pero gusto niya rin yung Japanese. Yaman na eh. Pilipino. Ah, oh, tayo. Lakil. Ano na? Ni. Oh, golden fish. Oh, eh, wala nang ulo jo. Oh, oh. Lupit naman. Naisi na ulo nan. Masarap yan. Ihaw. Yeah. Ihaw, mihaw. Mihaw. Ah. Nakal. Oh, damo na ala naman na eh. Punay ni. Puna yun eh, anya ni. Pwedeng pagsakayan jo. 5 fingers sa matan no, nalamon. 5 fingers sa laki oh. Quality oh. Pag natin ni Japanan. Dang na tayo. Agtataray tayo da. Adat ng veterano. Laki guys oh, ayun oh. Ayun oh. Lalim yan guys. Oh. Oh, tapon mamaya dito yan. Oh. Laki Laki oh, oh ginagat na. Kawayan. Ay, dakil ata. Mukhang malaki yan ah. Yan, pre, abangan natin baka makawala. Oo, oh, may sinaulo naman atan. Sige. Okay, yun. Ayun. Oh, laki. Naisi na sa ulo nan. 5 fingers. Mamaya. Wow. Ay ni, oh, 4 fingers pa din. Laki din. Wow, quality, man. Quality. Laingin. Tiglayin nga ating taon. Sisid mo nan. Gabang daw sila sa Ayan, ni Glenn. ilalim ng tubig. Grabe lalim nun, no? May crusher na. Wow, laki na naman, oh. Sige, pat mo jay. Sige, jay. Yan na sinasabi nilang Ang laki, ah. Ne, 6 fingers sa may atan. finger spray. Yeah. Pre ha. Arya. Oh, laki. Bugi. Ayun, alaim. Langoy mo, ha. Langoyam. Oh, laka. Malalim yan, boy. Ayun. Naman. Laki, ah. Quality. Quality ni. May 1 kilo sa ato yung nakuha ni Jiruan ni, oh. Laki guys, oh.
Quality oh. 5 fingers. Solid 5 fingers guys. Ni 5 fingers guys. Quality. Ni. Ni oh. Oh. Huh? Quality ah. Lain nga ubingan.